Asejara kareng haji. Pulang dak kodung ngampul. Hah? Ma entar. Hak ngocai buka. Kuntupah. Kuntupai ku. Ya Allah, dadi mon ka Mekah, ya mon pas ko tu bedung kodunga. Aneka pas berarti istitoa bendung kodunga. Ngabi berempa ka Mekah. Apa mending kota kadang toron dari bes numpak beca. Numpak beca lah mulai ke Roman. Iki kan kadang Allah mending desa. Allah kodong. Ki sing ngene numpak sepeda motor. Wong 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 wong. Pahada-ada deh. Bener ya? Wong, ya dalam majalah tradisi. Ngojak apa kok? Ijagun gula ajaretan, iki kan? Dopak dotung posa orang, bagus itu. Dari zaman guyup, bagus lah. King muntele depak bendung kodung ben leon bahas larap. Kani sering seberangkat, aro kadang berangkat oleh nawotang kadang ni. Aro berarti mun mole ben ki dung kodung ajiri nambayotang ya kan. Aro mole orang la tada tamoy bah ngoncur lagi bini roh. Paci ban buacir. Nyamanani Mekah ji. Abai ya iba. Jadi sagun mikir sa ibadah. Mundeng dina aja bah dung kodung boleh. Panggoca, beda nak boleh, tak iya cik. Tahu. Hai luar tu, Assalamualaikum. Wah, nak cik boleh cik. Ngoca je laki kerja bini, beda kodung ya. Ada lah cik. Malay beram, habis tu lo koti ko cik. Bada. Pada yuk. Pero manang kawan. Mon gula datang umroh buru gula. Malam datang gula aku pengajian. Biore, mana keluar? Tandi kodong. Aba, Abare pun tak tegas pun terus lagi kak gini kan bahaya, bahaya. Dibudin orang si entar ke Mekah tako ke godung aja. Pangocang, enten ya yang terus tu anda butuh kenikah. Iya, mbian selain. Jangan tertilik bayi. Atau bentar apa mah boleh atas saya buka. Mi boleh.